Merhaba tamir etmeyi sevenler, Tamir Et kanalına hoş geldiniz. Bugün elimizde bir tane iPhone 7 var. Bunun ekranı kırık, ekranında görüntü var fakat dokunmatiği bazen basıyor, bazen basmıyor ya da kendi kendine basıyor. Bakın kasası da çok kötü durumda, emektar bir telefon. Fakat kasa değişimini yapmayacağız bugün, sadece ekranını değiştireceğiz. Hadi gelin hep beraber ekranı değiştirmeye başlayalım. iPhone 7'nin ekranı üst taraftan açılıyor. Şarj bölümünün orada 2 tane vidası var. İlk önce o vidaları sökerek başlıyoruz ekranı çıkarmaya. Kasa çok kötü durumda yalnız. Ekranı yan sanayi, daha önce değiştirilmiş bir ekran bu. Kenarlardan yine söküyoruz. Ve telefonumuz açıldı. Vidaları kaybetmeyelim. Bir kenara koyalım yine. Bu iPhone'da diğer iPhone'lara nazaran şu köşedeki plakanın üstündeki vidalar farklı. O yüzden bunun için özel bir tornavida gerekiyor. Oradaki vidaların cinsi farklı, boyutu da farklı. Bir tane vida arkada kaldı. Onu da çıkartalım. Şu dokunmatik flexi. Bu söktüklerim normal yıldız vida. Ekranımız da bu. Yine yan sanayi ekran takıyorum buna da. Yan sanayi ekran orijinalden farkı şuydu. Biraz ekran parlaklığında kayıp var. Çok kalitesiz yan sanayi ekranlar da var. Orası ayrı. Ama benim kullandıklarım genelde orijinale çok yakın. Fiyatları da çok uygun. Bir deneyelim üstünden takıp jelatinlerini çıkarmadan. Bir sıkıntı var mı yeni taktığımız ekranda? Home tuşumuz takılı olmadığı için ayarlardan Home menüsünü çıkartacağım. Essential Touch'ı açıp bir test edelim. Home tuşu görevini görecek. Bakın parlaklığı da çok güzel. Diğer söktürme yan sanayiydi fakat bunun kadar parlak değildi. Gayet tuşları güzel basıyor. Tüm klavyedeki harfler de basıyor. Dokunmatiğin hassasiyetine hiçbir sıkıntı yok. Şimdi sıra bunu dikkatlice aktarmaya geldi. Diğer ekranın üstündeki kullanmamız gereken malzemeleri bu ekranın üstüne aktaracağız. iPhone 7 dahil iPhone 7'den sonraki tüm iPhone modellerinde alttaki Home tuşu flexine zarar verdiğimiz zaman geri dönülmez sonuçları olabiliyor. Çünkü her iPhone'a göre bir parmak izi okuyucusu var. Siz parmak izleri okuyucusunu herhangi bir şekilde dışarıdan satın aldığınız zaman o çalışmıyor. Her iPhone'a kendine özel bir tane parmak izi okuyucusu var. Diğer iPhone'lardan benzersiz bu şekilde.
İsterseniz her zamanki yöntemimizle yapalım. Bir fotoğrafını çekelim. Çıkardığımız vidaların yerlerini unutmayalım. Benim cihazım da iPhone 7 bu arada. Vidaları aynı yerlerine, telefonumda fotoğrafı var, onun üstüne bırakıyorum ki söktüğümüz yerleri unutmayalım. Vida boyları farklı çünkü. Diğer vidalarla da karışmasın. Herhangi bir şekilde yanlış yere yanlış vidayı takarsak, kısa takılması gereken yere uzun vidayı takarsak ekranı kırabiliriz, anakarta zarar verebiliriz. O yüzden iPhone modellerinde vida yerlerine çok dikkat etmeliyiz. Şimdi yandaki ekran plakasının üstündeki vidaları açalım. Bu plakayı alacağız. Yeni takacağımız ekrana monte edeceğiz. Bu cihaz, bu telefon gittiğim spor salonundaki bir hocanın telefonu. Bu işlerle uğraştığımı biliyor. Bana verdi. Üzerine telefonun dumbbell düşüp sadece ekranı kırmış. Yani üst tarafını çatlatmış. Sensörü şuradan dikkatlice söktük arkadaşlar. Sıra geldi ekran plakasını çıkarmaya. Dikkatli bir şekilde ekran plakasını da çıkartalım. Şimdi en önemli noktalardan biri home tuşu. Home tuşu parmak izi olduğu için, parmak izi özelliği olduğu için diğer iPhone'lardaki gibi değil. Home tuşuna zarar verirseniz parayla satın almak isteseniz bile yok ne yazık ki. Var, sadece parmak izi okumuyor. Tıklayarak bir işe yarar, ancak giriş çıkışa yarar. Eski ekrandan her şeyimizi çıkardık. Home tuşundan takmaya başlayalım. Unutmayın, en son sökülen parça her zaman en önce takılır. Şu kırmızı bantı çıkartalım. Şimdi ekran plakasını takalım tekrar. Yapışkan bir malzeme de var üstünde. Oturtalım güzelce. Yan vidalarını da takalım. Ben genelde vida yerlerini ezbere bildiğim için fotoğrafı fazla açmıyorum. Onu siz
hani alışkanlık haline gelin diye gösteriyorum. Dikkatlice vidaları da takalım. Eksik kalmasın. Bu kablonun biraz geride kalmaması gerekiyor. Gayet iyi oldu. Flex'ten oynamasında bir sakınca yok. Takarken kolay olsun. Bu parçanın zaten delikleri var, görüyorsunuz. O yerine oturur. Bu karşıdan konuşurken sesin gelmesine yarayan malzeme, iç kulaklık ve ön kameranın olduğu yer. Bunu da taktık. Hiçbir zaman plakaları lütfen unutmayalım. Unutmayalım ki yerinden çıkmasınlar. Vidalarını da takalım plakanın. Sanki tam oturmadı gibi bir aksilik oldu orada. Tekrar söktüm. Evet, fark ettim. Tam oturmamış. Yukarıda kalmış biraz. Şimdi tam oturdu. Vidaları söktüğümüz yerlere güzelce takıyoruz. Şu plakayı da yerine takalım. Bunun vida ucu farklı demiştim. Farklı bir tornavida ile takıyorum. Bunlar diğer home tuşları gibi tıklamaz. Elektronik titreşimle çalışıyor. Herhangi bir mekanik basma yok. Kabloyu takalım. Genelde ilk önce ben o kabloyu takmayı tercih ediyorum. Ses ve kameramızı taktık. Alt filmleri de yerine güzelce oturtalım. Evet, onlar da oturdu. Bir bakalım tekrar. Bazen taktıktan sonra kapatıp açmak gerekiyor. Bunun için bataryayı yeniden çıkarmanız yeterli. Bakın, elma resmi geldi. Cihazımız açılıyor.
Görüyorsunuz parlaklığı gayet güzel ama yan sanayi olduğu için bir tık parmaklığı düşük olabiliyor. Çok rahatsız etmiyor. Her şey gayet güzel çalışıyor. Parmak izi de eskisi gibi çalışıyor yine. Essential Touch'ı kapatıyorum. Ona ihtiyacımız kalmadı artık. Şimdi şuraya çok dikkat edelim. Plakaları takacağız. Film yırtmayalım bu esnada. Kendi vidalarını takıyoruz. Şu art plakayı da yerleştirelim. Onun ucu farklıydı. Bakın ekranı çevirdim. Yan tarafından bu farklı bir vida, onu oraya sıkacağız. Tornavidayı değiştiriyorum. Bu farklı bir vida yine. Onu da üst tarafa sıkıyoruz. Bakalım. Evet, çok güzel. Şu boşluğa oturması gerekiyor soketin. Altta ya da üstte kalırsa ekran havada kalacaktır. Ya da çok bastırırsanız o an kırılabilir. Şu an oturdu güzel. Genelde bu tam oturtulamıyor. Şurada bir kabarıklık oluyor. Bastığınız anda ekranı çatlatıyor. Orası da çok güzel oturdu. Alt vidalarımızı sıkalım. Evet arkadaşlar, ekranı değiştirdik. iPhone 7 Black. Yan sanayi tek ekran taktık. Bunun ekranı böyleydi. Kolay bir ekran. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı da unutmayın. Aklınızda herhangi bir soru işareti kaldıysa, anlatamadığım bir nokta varsa lütfen yorum kısmından bunu yazın. En kısa sürede inanın cevap vereceğim. Ve görmek istediğiniz bir ekran sökümü, bir telefon, bir batarya değişimi, bir marka, bir model varsa bunu da lütfen yorum bölümünden belirtin. Onu da en kısa sürede videosunu çekerim. Merak etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.